Aires acondicionados o ventiladores. ¿Cómo afectan los cambios de temperatura en verano? ¿Usas aire acondicionado o ventilador en casa? Tu peludo podría ser afectado por los cambios de temperatura muy bruscos. Aquí te lo contamos todo. Los gatos pueden resfriarse cuando pasan de un ambiente sobrecalentado a uno muy frío por el aire acondicionado. Estos cambios pueden provocar estornudos, ojos llorosos o respiración ruidosa. Además, dormir justo frente al ventilador puede generar rigidez o molestias musculares. Lo ideal es enfriar la casa lentamente y mantener una temperatura constante. Si notas congestión o cambios en su respiración, consúltanos.